Ok, doctor, hani saayiŋ rek ŋa a je Brikama Area Council, Yankuba Dabo la ɲaatonkoyaa kono, meŋ keta chairman baa ti. N naata je faŋ, i ko jenkoo le bi jee, meŋ be dendiŋ i la CEO la, meŋ keta Modou Jonga ti. Ko komi kodoo doolu le tiɲaata a buloo kono, silaŋ chairmanoo niŋ a la counciloo naata, i naata ye motoo caaboo ɲiŋ seize, because motoo ɲiŋ fanaŋ ye a jiibee Brikama Area Council le taa mu, a maŋ ke Jonga taa, because BAC le bi jee. Woto wo ye a yitandi ko Brikama Area Council bee le taa mu. So i naata caaboo ɲiŋ taa, then, biriŋ wo keta, n naata je fanaŋ faŋ, councilor doolu bi jee, i naata ye i arrest, polisoolu ye i samba. Doctor, bari niŋ i ye a jiibee, ɲinnu ko Yankuba niŋ a la moolu ko i be jenkoo le ke la kaŋ. Woto saayiŋ muŋ ne ye a tinna saayiŋ na uniform tiyolu bi naa i be ɲiŋ councilor munta la ka i arrest ka i samba? Ite ye a miira saayiŋ ɲinnu la, i ko i be jenkoo ke la kaŋ. I ye a miira saayiŋ a be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko, doctor. Fo niikuyaa le baŋ, fo balafaa le baŋ, m maŋ a loŋ, bari a maŋ taa ɲaama. Fatumata, a munta le niŋ suŋo fele saa kee, saa kee. Minnu ka suŋo bayindi, i ye naa i ye wolu muta, i ye i samba, i te i soroŋ. Suŋo, i ye suŋo faŋo bula. Suŋo ye wo bula, i ka a ko ite, n bi taa kuu fo kuu la. Kaatu ɲinnu ye meŋ fo, niŋ wo le keta, i ko ɲinnu ye miliyoŋ 50 niŋ feŋ, i ye wo le yeemandi. Ɲinnu ka taa ka juloo taa Brikama Area Council too la. I buka feŋ fo. Waati niŋ moo maŋ d'accord wo la. Niŋ i ye kodoo taa fanaŋ, i buka a dunta daameŋ. Moolu ka taa ka naa moolu kaniŋ, a buka taa Brikama Area Council la account to. Aniŋ kuu jamaa, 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 jamaa. Niŋ i ye bee laa ɲoo kaŋ, itelu miŋ je foloo, i taata kaɲaŋ miliyoŋ 50 niŋ feŋ. Wo filita moo fula la karoo la, aniŋ i la moolu, itelu ye minnu cover. Silaŋ ɲinnu ko saayiŋ baawo ɲinnu le la dookuwo ye fannoo la ɲiŋ kodoo filita wolu to. M be sindi la foloo ŋa kisikisiroo ke. Niŋ ŋa a loŋ miŋ keta ŋa naa kuu ke, bari mansakundaa ko i la ko jaŋ niŋ wo teema, ite ye sindi. Niŋ ŋa baa ɲaama, mansakundaa faŋo ɲanta a fo la, haa, ɲinnu kaŋ, m be ɲinnu sindi la le. Kaatu ɲiŋ kodoo maŋ, wo te fili noo la. Nte sonna ɲiŋ na. I ye wolu sindi, i ye kisikisiroo ke. A keta jaŋ Basse le. Wolu tere le wolu sindi fo i ye wolu faliŋ faŋ. Bari ɲiŋ i ko a te ke la. Wolu ye nuŋ KMC jaŋ fanaŋ nuŋ. Wo fanaŋ i ko a te ke la. Wo fanaŋ sawundi. Ɲiŋ doo fanaŋ i ko i te jii la. Wo ye suuɲaaroo ke. I ye a muta suuɲaaroo la. Brikama Area Council ye i la kayitoolu bondi ko a felente ye suuɲaaroo fo ɲiŋ ne mu. Ite maŋ a fo ŋa taa ŋa wo juubee, ŋa kisikisi, m be miŋ ke la ŋa a ke. Fo ite ko hani, saayiŋ nte be a suspend la kari kiliŋ, ŋa naa a juubee. Minnu ko i be a ke la, i ye wolu muta i taata wolu bee soroŋ. Nuŋ councilolu le mu ɲinnu ti, moolu le karte fayi i ye. Anduŋ faŋ, i ye a jiibee faŋ, doctor, ŋa a je faŋ, i la staffoo doolu faŋo bi jee faŋ, i be joo karta bila bee la. Hani saayiŋ i be dookuwo la. Kuu le meŋ ɲanta ke la, ko fo a maŋ ɲaŋ ke la. Moo ɲanta ke la dulaa to. Because niŋ i ye a jiibee faŋ, niŋ wolu fanaŋ maŋ joo, wolu fanaŋ si i buloo laa joo kaŋ. I be a je la, i ka naamoo meŋ fanaŋ kaniŋ na marsewo to, aniŋ dulaa to taariŋ ke. A be Brikama faŋo, a be Brikama seedi la kumoo baake, a be na council seedi la kumoo baake. Tuma doo ŋa a miira mansakundaa lafita wolu la. Ŋa a miira lafita wolu la. Brikama dookuwo miŋ bi jee, ko dookuwo miŋ na. I ko ŋa a bali wo dookuwo la. Taali be dookuwo miŋ na nuŋ KMC nuŋ wo tumoo fanaŋ. Ŋa a fanaŋ bali wo la. I si a je, niŋ i maŋ dookuwo ke noo, fo i too si kuyaa, fo election si a gaɲee noo. Fo i si i bondi noo. I be wo le kuwo to ŋa a miira. Bari, because bankoo la, a bee mu Gambia kiliŋo ti. Exactly. Exactly. Because mansakundaa baa aniŋ mansakundaa riŋolu, i be dookuwo la Gambia diŋolu le. I bee ɲanta feere ke la le, i ye buloo fayi ɲoo kaŋ, i ye buloo laa ɲoo kaŋ, puru ka banku diŋolu taa maakoyi. Bii niŋ a ye a tara nuŋ, Brikama Area Council le siita, ko kodoo te n bulu, buka dookuulaalu joo. Mansakundaa la a fo le ko, ok, m maŋ tu ŋa feere ke ŋa ali donto kodoo la, walla nte ŋa ali guarantee banku kodoo dii ali la, ali la dookuulaalu joo, i maŋ ɲaŋ na sii la, i maŋ joo. Bari mansakundaa le ka sii ka i la accountolu block puru kana i la moolu joo noo. Biriŋ Yankuba ɲiŋ bi naa waatoo miŋ na, a ɲoo hakkili bulandi wo la baŋ. Biriŋ i bi naa, i ye miliyoŋ 15 le tara jee. Kari saba niŋ yaato, i ye wo miliyoŋ 10 joo. I ye toolu kafu ɲoo la ka kodoolu laa ɲoo kaŋ koteke. I ye dookuwolu kumaasi Brikama jee. Dookuwolu be waati waati dulaalu be faliŋ na. Samaa kono i be jiyolu saba la moolu ye i be i kambe noo. A nene maŋ ke, a nene maŋ ke. I kumaasita ka jiyolu saba moolu ye siloo kaŋ, ka dulaalu bee seneyandi, ka kuwolu kata jee. Wolu be wo dookuu betoo miŋ na, i ko hani ɲiŋ luŋ ɲiŋ de ɲiŋ ke daala, a te beteyaa la nte, m maŋ tu ŋa feere ke ŋa. No, no. Mansakundaa baa niŋ mansakundaa doo ɲanta i buloo dii la ɲoo la Gambia diŋolu dookuwo ke i ye. I ye sindi jee wo le kamma, karte fayi i ye wo le kamma. So i maŋ ɲaŋ na wo ke la. I ka Yankuba batandi miŋ na, Yankuba nteŋ, i ka West Coast diŋolu bee ko le batandi. Wolu bee le ka bataa. I ka naa loo, i ka haaɲi ka a fo moolu ye ko, Brikama noota ɲaamiŋ. Alitolu le ye a nondi. Anduŋ minister muumee le ye ɲiŋ fo de, doctor. Minister muumee le ye ɲiŋ fo de. Minister le ye wo fo. Wo le niŋ tooroo ka wara ɲiŋ bankoo kaŋ. Minister ka loo ka kuma kuruŋolu fo, président be siiriŋ. Wo maŋ ɲaŋ na ke la, minister maŋ ɲaŋ na haaɲi la ka loo, ntolu maŋ karte fayi wo minister ye. Ate le wolu tomboŋ. Ntolu maŋ karte fayi ate ye. So niŋ wo minister ko sii la ka Gambia diŋolu ka haramantayaa ti le, ka kuma kuruŋo fo i ye, président ɲanta a fo la sii. Sii, wo te fo la jaŋ. Walla hani a maŋ sii, niŋ i ye a maarii juubee doroŋ, a be a loŋ na ko ɲiŋ ŋa miŋ fo a maŋ ke kuu, a be sii la. Bari wo le buka ke. Wo be kuruŋyaa le, i be kuma tajarintewo fo la moolu ye. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Président maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. N be siiriŋ jaŋ ne 2021, ŋa fo le 2021 jaŋ. Ate Hamat Bah kiliŋo, aniŋ minister doo ka naa loo ka siyolu duŋ ɲoo to ɲiŋ bankoo kaŋ, kuma kuruŋo fo siyolu. Président be siiriŋ fo i ka buloo kosi ka kaa ɲoo kaŋ. Wolu maŋ ɲaŋ na ke la. Wolu maŋ ɲaŋ na ke la. Gambia bankoo siyolu bee le denta ɲiŋ na. Diinoolu bee denta jaŋ na. Ɲanta le ŋa ɲoo faasaa. Maŋ ɲaŋ na ŋa ɲoo kuŋo seŋ ɲoo la. Bari ɲolu bee wolu ka loo, i be siyolu kuŋo seŋ na ɲoo la. I be regional kuŋo seŋ na ɲoo la. I be saatolu kuŋo seŋ na ɲoo la. I be partiyolu kuŋo seŋ, non. Wo nte mara loo ti. Wo nte ɲaatonkayaa ti. Gambia te taa noo ɲaato, niŋ ŋa Gambia diŋolu kuŋo seŋ ɲoo la. Ŋa je duniyaa kono, dulaa miŋ ye a loŋ ko be keloolu keta jee, kuwolu keta jee, Ala maŋ tanka la wo la jaŋ, a ka foloo teŋ ne. Ka moolu kuŋo seŋ ɲoo la, i ye ɲoo koŋ. Moolu miŋ ɲanta ɲoo kanu la. Gambia jaŋ, m bee le mu wuluu kiliŋo ti. Ntolu le ka futuu ɲoo ye. Moo te jee miŋ si a fo i ye ko, n na dimbaayaa kono, n na siyo dammaa le bi jee, sii koteŋ te jee. Niŋ i dookuwo maŋ moo futuu, i diŋo ye a futuu le, walla i bariŋ, walla i beŋ, i sii doolu futuu le. M bee mu kiliŋolu le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. M maŋ ɲaŋ na siyolu duŋ na ɲoo to. M maŋ ɲaŋ na regional duŋ na ɲoo to. Bari ŋa wolu bee je ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Wo maŋ kaaɲaŋ bii ka naa loo ka saatewo bee juubee, a fo ali la saatewo noota le. Niŋ wo noota, ite ɲanta maloo la le, kaatu alitolu le mansakundaa ti. Alitolu le mansakundaa, alitolu le ɲanta wo saatewo seneyandi la. Area councilolu niŋ ɲiŋ councilolu ka alitolu le maakoyi, wo le ko i mansakundaa riŋolu. Alitolu le ɲanta i maakoyi la, seneyaa doo ye kafu. Niŋ i noota, a naa noota, a fanaŋ noota le, a fanaŋ daa bi jee. So wo mu kuma le ti, kuma buluŋ jawoo baa le, wolu maŋ ɲaŋ na fo la bankoo kaŋ waayi. Okay. Doctor, n naata je faŋ hani saayiŋ ɲiŋ Brikama Area Council, meŋ keta Ramu Sabally ti, Ramu Sabally, wo le keta a la former campaign manager la baariŋ musoo ti, Momodou Sabally. Yes. Doctor, ŋa a je fanaŋ, Ramu fanaŋ ye U-turn o taa de, a fanaŋ kafuta His Excellency ka meŋ keta Adama Barrow ti. Silaŋ doctor, kaatu niŋ i ye a jiibee Ramu be siiriŋ UDP la siiraŋo kaŋ Brikama Area Council. Yes, yes. Saayiŋ, doctor, a ka silaŋ siiraŋo felenteŋ silaŋ a saŋta. Ɲiŋ keta ali ye ɲaadii le? Again, ka kuma kiliŋ fo doroŋ, politikoo le mu doroŋ. So, Yankuba ye a nominate ka ke councilor ti. So, a taata. A ye Yankuba le disappoint. Aniŋ UDP nkolu miŋ ye a support. Wo le jikita a la. Wo le jikita a la, walla moolu la jikoo maŋ a faa. So, bari mutuŋ politikoo le ye wo ɲaama. So, ate taata le, comme Sirifo Sonko taata ɲaamiŋ. Ŋa n na palaasoo taa, ɲiŋ fanaŋ niŋ election keta koteke, n be n na palaasoo le taa la doroŋ. Bari wo nte tuusi ti, bari politikoo le wo ti. Hani députéolu taata jaŋ ne, i ye bota UDP taata. Ŋa n na sii karte fanaŋ ko ŋa n na palaasoo taa. Yeah. So, a taata le, a taata, a maŋ ɲaŋ na ke la, bari a keta le, so Ala ɲantoo le. Ala ɲantoo le. Yeah. Tooɲaa, baawo moo wo moo la ɲantoo le. Yes. Yeah, exactly. As a Gambian. Doctor, hani saayiŋ doroŋ, n naata je fanaŋ Operation Clear the Road. Siloolu, i ko pour ka siloolu fanundi, bari n naata je faŋ, ɲiŋ moolu dunta naŋ marsewolu kono, surtout Brikama. I dunta naŋ marsewolu kono ka bitikoolu boyi, ka kuwolu ke, and then, doctor, niŋ i ye a jiibee faŋ, ɲiŋ bitikoolu boyita, hani saayiŋ faŋ i la, you know, bere fotiŋolu be moolu le siloo kaŋ, fo i ye siloolu faŋo ɲankandi baake baake. Yes, yes. And then ɲiŋ moolu fanaŋ, biriŋ i ye ɲiŋ la dulaalu boyi, i maŋ naa ke compensate, doctor. Ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata, warata baake baake. Haa. Saayiŋ ite ye muŋ ne soto i be meŋ fo la wo to ɲiŋ Operation Clear the Road la, i ye moolu la dulaalu boyi aniŋ kuu doo koteŋ mennu be keta Brikama kono? I ye a loŋ ɲiŋ Clear the Road, ka siloolu fanundi, wo ye bankoo nafaa le. Bankoo bee le siloo nafaa soto jee, kaatu siloolu taamoo si sooneyaa, fanaŋ si tariyaa. Wo maŋ ke kuu jawu ti. Bari kuwo niŋ a keeɲaa le mu. Niŋ i be siloolu clear la, Gambia diŋolu le be siiriŋ siloo kaŋ be dookuwo la jee. Wolu le be feeroo la jee, be afeeroolu la jee. I ka i la baluwo soto wo le to. Bankoo kaŋ dookuu maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ bii. Wolu fanaŋ meŋ ka taa sii jee ka feeroo ke, i fanaŋ ka i la dimbaayaalu balundi wo le la. So niŋ i be siloo fanundi la, kaatu siloo si lafaa noo le tooɲaa la. Bari niŋ i be wo ke la, a ke a ɲaama. Taa wolu yaa, i ye a fo i ye ko, ɲiŋ siloolu bi ne be fanundi la ɲiŋ waati. Bari m be ali sawundi la le. I niŋ area council ye sii, ali ye kacaa. Niŋ ŋa taata Taalibiyaa bii, a ka ko saayiŋ dulaa juu be ɲiŋ ke yen jaŋ, ŋa jee dookuu ɲoo la, n fanaŋ ŋa n buloo ke jee ŋa a fayi ɲoo kaŋ, ŋa jee dookuu puru n be moolu meŋ move, n be moolu meŋ sawundi la. I taa Yankuba yaa, i ye a fo a ye. I taa Rohey Malick Lowe yaa Banjul, i ye a fo a ye. I si dulaalu juubee, i niŋ mansakundaa baa ye deŋ ɲoo la, i ye wolu dookuu. Bari i ye moolu sawundi wo to. Niŋ i ye fiirilaalu sawundi jee, moolu meŋ ye tara la jee le. Bari wo fanaŋ, i si a je wo fanaŋ si i la ɲantoo soto noo, i si i la baluwo soto noo. Bari niŋ i ye wo naata, i ye wolu tara jee, i ye wolu la bitikoolu teyi, i ye i la feŋolu bee tiɲaa, i ko i be siloo le kaŋ. A munta bii, niŋ i ye Brikama juubee, i ye moo meŋ na kantinoo teyi, aniŋ a la bitikoolu, aniŋ a la feereedulaa, buloolu le mu. Wolu bee dimbaayaalu le be i bulu ka mennu balundi. Meŋ fo nte faŋo jaaxle, docteur, hani saayiŋ niŋ i ye wo faŋo dulaa je, hani saayiŋ i be kenseyaariŋ faŋ, dulaa doolu i be kenseyaariŋ, moo te jee. Sila wo nafaa le ka duŋ marisoo kono, ka moolu la bitikoolu boyi. I ye wo moolu muta, i ye toora, i ye dimbaayaalu toora. I ye a loŋ siloolu wo faŋ. I si a fo mansakundaa baa le taa mu siloo ti, i ye feere ke, i ye dulaa dadaa, bari i ye dulaa ɲiŋ moolu taa sii la daameŋ. Bari marisee wo kono, wo mu area council le taa ti. I ye Brikama area council le la marisee wo teyi. Wolu le taa mu wo ti, itolu taa te wo to. Moo saba faŋ a si ke noo ye ɲiŋ ke le pour ka Yankuba la, ka Yankuba kele kiliŋo le hani kabii, wo kele kiliŋo le bi jee. Kaatu niŋ wonte marisee wo kono, itolu maŋ haaju soto wo to. Brikama area council taa mu a la marisee, wo le ka a manage. I ka muŋ ne ɲiniŋ jee? Bari ŋa a je le faŋ i ye a teyi fo garasoolu kono, moolu ka sii daameŋ ka motoolu batu, i ye wolu bee teyi le faŋ. Pour muŋ? Pour ka moolu batandi to, ka taa semboo bee la. Wonte sila ti. Mansakundaa, i ka naa le i ye i la moolu maakoyi. I buka i kumbondi. I ka i ɲaa le fita. Niŋ a juubee Yankuba ɲolu be dookuwo miŋ na bii, i ka marisee, i ka laakutoolu miŋ loo pour moolu ye tesitoo la, pour i ye moolu sawuŋ jee. Niŋ mansakundaa naata nuŋ a ko i ye ko saayiŋ daal m be ɲiŋ teyi la bari ŋa deŋ ŋa jee dookuu. Ali dulaalu juubee, ali ye a fo n ye. I ye a fo n ye, itolu ye naa naŋ, i ye motoolu taa, minnu be ɲiŋ sila dookuwo la teŋ. I si moto dantaŋ taa le tili kiliŋ. I ye taa i ye beroolu bii i ye a samba naŋ. I ye taa i ye wuloo fayi kaŋ, i ye simentoolu saŋ i ye a samba naŋ, i ye jeelu dookuu. Moolu si sawuŋ wo to. Bari i ye wolu la bitikoolu niŋ i la kantinoolu niŋ i la feŋolu bee teyi, i ye i fayi siloo kaŋ. I ko i ye ali taa faa. Kaatu doolu bi jee ka naa loo somandaa, niŋ i ye miŋ dookuu, i ka taa wo le wuraaroo, tili buloo, i ye taa i ye wo feŋolu saŋ, i ye dimbaayaalu daa ɲiniŋ jee. Walla wo somoo i ye dimbaayaalu daa ɲiniŋ jee. Niŋ i ye wolu bali wo la butuŋ, i ye dimbaayaalu konkoŋ. I ye suutiyolu jaakalindi, i ye jomolindi. Lopitaani booroolu maŋ naa naŋ. Feŋolu bee maŋ naa, i ye suutiyolu jomolindi. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Mansakundaa ɲanta dookuwo ke la banku diŋolu le ye. Wo le mu development ti, ka hadamadiŋolu le develop. Bari niŋ hadamadiŋolu kumbondi, i ye i jomolindi wo ɲaama, i la development nafaa mu muŋ ne ti, pour muŋ ne ti, i ka a loo muŋ ne beeyaŋo la? I ka a loo hadamadiŋolu le. So hadamadiŋolu maakoyi. Kuu kendoo ɲanta lafita ke la, a keeɲaa ke, i ye a ke kuu jawoo ti, i ye a ke kuu kuruŋo ti. Kaatu ɲiŋ mansakundaa ka munta tumoo doo i ke kuwo faŋo ke ɲina wo la le. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Niŋ i maŋ ɲiŋ keloo bula, moo keloo, ɲiŋ te ɲiŋ bataa doo neŋ. Bari niŋ i ye ɲiŋ keloo bula, i taata niŋ Yankuba, i ye a fo Yankuba ye, i ye a fo Talib ye, i ye a fo Rohey ye. I niŋ i ye dookuwo ke, i ye wo dulaalu loo, wolu si toodiyaa soto jee, i fanaŋ si toodiyaa soto jee. Moo bee toodiyaa soto jee. Gambia diŋolu dahaa soto jee. N lafita wo le la. N si tara noo parti, different parti kono, nte be UDP, ite be NPP, doo be GDC, doo be doo, bari n bee denta ɲiŋ bankoo kiliŋo le la. Ŋa kafu ɲoo la ŋa bankoo dookuu. Ŋa kafu ɲoo la ŋa ɲiŋ bankoo dookuu. Hani a tara n na miiroolu maŋ kiliŋ bankoo dookuu ɲaa to. Bari bankoo la ɲaato taa, n bee ɲanta hame la wo le la. N maŋ ɲaŋ na a seyindi la kooma. N ɲanta ɲoo seeyaa la, hakkiloolu bankoo dookuu la ɲaameŋ. Nte ko hani n be ɲiŋ ne ke, ite ko hani nte be a ke la teŋ, n be a ke la teŋ. Bari n bee ɲanta a ke la pour ka bankoo sampa ɲaato, ka bankoo dookuu. A maŋ ɲaŋ na ke la bankoo murundi kooma, duŋ ɲiŋ mu muruŋ koomoo le ti. Kaatu doolu bi jee ka a fo taaɲaato seyiŋ koomoo. Ɲiŋ maŋ ke taaɲaato faŋo ti, ɲiŋ mu seyiŋ koomoo doroŋ ne ti. Wo nte sila ti. Ŋa a je fanaŋ, ali la campaign manager, siiraŋo ɲiŋ, a be kenseyaariŋ ne, baawo Sabally fele, wo taata. Silaŋ siiraŋo ɲiŋ be kenseyaariŋ, atolu be muŋ ne ke la silaŋ? What is the way forward puru siiraŋo ɲiŋ ka make sure moo ye tara jee? Ɲiŋ duŋ ali be moo le tomboŋ na baŋ, fo ali be muŋ ne ke la? I ye a loŋ UDP mu parti le ti miŋ ye a loŋ ko a ka taama siloo niŋ luwaa la. N na party leader, a la lawyer temboo moo bee ye wo loŋ Gambia kono le. A niŋ a la luwaa loŋ. Ate le kuma ko fo ko bula luwaa nooma. Ko ate bula luwaa nooma. So UDP luwaa le be jee ka tombondiroo ke ɲaamiŋ. Ntolu maŋ ke parti meŋ ye a loŋ ko a si wuli, ate Ousainou si wuli luŋ kiliŋ a ko haa, Sabally taata le, ŋa kaari tomboŋ wo ye siyanoo. Hani, luwaa le be jee, n ka wo luwaa le nooma. So, m naa wo luwaa le taamandi la, ka tombondiroo ke miŋ be siilaa noo to. So, wo le ye UDP niŋ parti doolu fata. M maŋ ke parti ti miŋ ye a loŋ ko n na party leader, ŋa a ke mansa le ti. Nduŋ niŋ n ko mansa, wo le mu foloo mansoolu ti, minnu ye a loŋ ko miŋ diyaata i ka wo le ke. Hani, ntolu taa, wo mu ɲaatonkoo le ti. A maŋ ke mansa ti, ɲaatonkoo le mu. Ɲaatonkoo, moolu ka bula i nooma le. Kaatu i ye ɲaatonkayaa faa le, i ka bula i nooma kaatu i laata i la le, i jikita i la. Mansakewo, moolu ka sila le i ye miŋ fo i ye a ke. Nduŋ wo mansakeyaa ŋa wo le bayi Gambia kono biriŋ republic naata. So, president maŋ ke mansakee ti, ɲaatonkoo le mu. Ɲaatonkoo ka kuu le ke miŋ ye a loŋ ko moolu ye i laa i la, i ye bula i nooma, i ye tara ɲaato, i ye bula i nooma. Ousainou mu ɲaatonkoo le ti. So, a si a noo le a fo hame kari, hani, bari luwaa le be n na partiyo kono. N ka bula wo luwaa le nooma, n be moolu tomboŋ na wo luwaa le la. Sabally le taata teŋ haraba le ŋa taa kuu ke m maŋ ɲaŋ na miŋ ke la. Nte n na luwaa le tiɲaa la. N ka bula wo luwaa le nooma, miŋ ɲanta siilaa noo to ŋa wo tomboŋ, ŋa a ke jee. Kaatu partiyo ka taamandi bii, wo nte kuu ti. Wo be ke kaŋ ne. Minnu be partiyo kono, miŋ si Sabally noo taa, wo tambita siyaa la. So, m maŋ taa koronto ŋa moo ke jee doroŋ. Musa fo wo maŋ koronto kuu ti. Hani koronto kuu teŋ, kaatu a maŋ ke ko emergency ti jee, tusi ti jee, tusi ti jee, you know, parti be taama kaŋ ne normally. Niŋ waatoo siita, m be n na moo tomboŋ na le, ŋa bula n na luwaa nooma, ŋa moo tomboŋ, ŋa a sindi jee, a ye palaasoo taa. Ntolu be taama kaŋ ne normally. A ke la kuu maŋ ke partiyo kono. Yes. So, maintenant partiyo kaŋ be taama kaŋ normally, niŋ waatoo siita m be moo tomboŋ na. Saayiŋ bari n dunta 2024 kono, n bota 2023 saŋo kono, doctor. Saayiŋ ɲiŋ saŋ kutoo kono, muŋ ne mu atolu la plan? UDP, muŋ ne mu ali la plan si ali landi puru ɲiŋ saŋo ye? N dunta ɲiŋ saŋ kutoo meŋ kono. Yoo, i ye a loŋ foloo foloo, n si ɲiŋ koyindi ko ntolu maŋ tara mansakundaa mara kaŋ. So n na planoolu be kaaɲaŋ na partiyolu to foloo, aniŋ n ka miŋ. Bari ntolu la planoo mu miŋ ti. I ye a loŋ ntolu ŋa n na five point agenda le soto. Ŋa n na manifesto soto. So waati wo waati n ka tara wo juubee la kotenke ka juubee kuu ke, miŋ ɲanta faliŋ na jee ŋa a faliŋ jee, miŋ ɲanta kafu la jee ŋa a kafu jee, miŋ ɲanta bo la jee ŋa wo bondi jee. Kaatu ntolu ka n na programoolu niŋ n na projectolu le daa puru luŋ miŋ na UDP siita 2026, niŋ i ko bii, we UDP, saama ŋa dookuwo commencé. So jikoo be jee ko 2026, UDP be gaɲe la? 2026, diyaamu te wo to, Fatoumata. Koleyaa be ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani Gambia diŋolu te i faŋ kanubaliyaa la wo ɲaama, i te i faŋ jawuyaa la wo ɲaama. Ka taa moo doo tomboŋ, ka a sindi jee miŋ ye tiɲaaroo ke moolu ye jee. Hani wo te ke noo la. Wo te ke noo la. Moolu ye bataa miŋ be kono. Kunoo siŋo niŋ a dampeŋo miŋ ye a nafaa, ate wo loŋ ne. Bataa be banku diŋo kaŋ bii, moo te a fo la i ye karte fayi UDP. Bari hani 2021, ntolu ŋa a loŋ ko ntolu le gaɲeta. Miŋ keta, ntolu ŋa a loŋ, ntolu ye a loŋ. So, n te muru la wo kaŋ. Bari miŋ be ke la, wo le 2026, wo te ke la. Wo te ke la 2026. So, bari niŋ ite ko, itolu ye a loŋ, itolu ye a loŋ, meŋ keta 2021. Muŋ ne keta? Itolu ye meŋ loŋ, itolu ye muŋ ne loŋ? Muŋ ne keta 2021? Suuɲaaroo le keta. Suuɲaaroo le keta karte fayoo to. Itolu ye a loŋ, ntolu ŋa a loŋ. Suuɲaaroo, wo le te ke la koteke. So, 2026, ntolu be gaɲee la.